Twb los twb tas luj no, tej zaum yuav sib ncaim mus na. Siab hais tias peb tseem nyob. Yus niag yau tuaj tom qab mas ntshai li os. Laus laus na. Laus ces kawm tsis nce tsheb os. Maj, yeej maj twb tsis nco nej. Yog li ces txhob pais kuj nyob. Yog tuaj tau mas zoo siab mas rov qab tuaj ib zaug. Yog no tsis zoo zog ua. Koj niam mus koj tau los ua cas na? Los ces mus tsev, yog koj mus koj tau yam thaud mas tuaj tsis txog. Kuv thiaj tias yog ces kom tsij nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob peb hnub. Mus tsev mus tsev ces nce saum. Kav tsij nyob, nqis los nqis los rov qab los nyob dua. Mus tso quav mus tso quav ces nkag hauv txaj xwb nim no xab mais. Nqis los, nqis rov qab los nyob dua. Ua li cas? Nyob koj txhob cuab cuab noog thiab os. Laus laus li koj na, es koj mus nce toj roob hauv pes na. Nws hais tias yog tias peb tsis coj nws cuab noog ces tsis hlub nws lawm. Tsis pub yog, yus txhob tshuav noog nqi na, noog tshuav yus nqi xwb xav. Koj mas cuab noog mas koj nce toj roob hauv pes, koj kuv yog koj tus kwv na yog. Nws tshuav yus nqi, nws yuav nqa nqaij rau yus noj. Kuv yog koj kwv tab sis tuaj cuab noog ces kuv ntshai koj no koj pheej coj kuv mus ces nce nce toj ces kuv mus tsis tau na koj los. Yog los mas. Tsuav txhob cuab cuab noog na. Los laus thiab. Yog Pov koj nco kuv txiv ces koj nqis, koj nrog kuv txiv nyob peb hnub. Plaub dawb tag los, plaub twb dawb tag pheej cuab noog dab tsi na. Nce pem toj roob hauv pes tsuav noj los, cuab noj, noj. Txiv Faiv, nej pais, txiv Faiv, nej pais tsev kiag lawm ces kuv txiv wb tseem pais cuab os. Nej pais kiag lawm wb tseem pais cuab hos ib pliag. Ib pliag twb mus nag hmo Txhiaj Cawv twb kom kuv cia li mus hnub no kiag no. Kuv tuaj saib koj, muaj plaub tsib txig nyob nram qab tsib taug, muaj cua laim muaj yij tib si thiab yog. Ua cas pheej coj tej kev cai no na. Twb mus tam sim no ntag, twb txo ntawd lawm twb npaj mus pem Txhiaj Cawv. Mus nyab puag lav thab npas hais los yeej hais tsis tau no. Peb tsis tas hais li. Tsum na. Es koj tshuav noog nqi los, lawv qhia tsis tag tag los. Yuav kom tag nrho nws tshuav yus nqi ces yuav muab nws coj sau noj. Yog hais tias yus luag hlub na. Yog tias yog kuv pheej cuab no ces kuv tau tso nws nqi, yuav mus tso, kuv cuab mas tso plig kom tag nrho. Yog koj luag hluas na, yog koj luag hluas ces koj tsis cuab mas tej koj niag laus na koj paub los. Es mus ua tsis tau nqis hav na. Mus ntawd thiaj li nyuam qhuav tau ob tug kauv los noj tag nrho no. Tau ob tug kauv noj tag nrho, pom ib tug neev pom nyuj qus, pom ib tug neev mos lwj, tab sis pom neev xwb tsis pom tus mos lwj. Neev mos lwj neev nyuj qus no mas mus deb dhau lawm, tsum lawm. Neb tsis deb tsis paub, mus tsheb cav xwb xwb os. Deb dhau thiaj pom tej no lawm. Tsum, tsis kam nrog kuv niam nkawd nyob los kuv txiv nkawd nyob los? Neb tsis kam nrog nkawd nyob los? Yuav kam nyob cas? Sib sib nco ces kuj nyob hnub puav no mas. Nyob no ntag tias. Es twb tias kom nqis tsheb los no ne. Nqis tsheb los? Nqis tsheb los. Tab sis wb kwv tij na, nej tsis paub los? Nej tsis paub tias wb kwv tij los? Nej yog tus ua ntej kuv tus lawv qab xwb na. Nej puas paub tias nej yog kwv tij os, peb tseem paub dua na. Nej tsis paub dua nej pheej nrog wb tham tsi? Peb yuav mus, wb tham wb xwb as. Koj tseem tham txog kev nyuj qus, neev nyuj qus. Luag tseem tham tsis tau xaus los koj siv mus los. Ib no cas. Pais ces tsis cheem li xwb ntag lauj. Nej nyob ze nram qhov txiv faiv nyob thiab xwb los yog nyob li cas lawm? Nej nyob ua ke nrad xwb los? Ces yog nej yeej paub txiv faiv thiab. Los, nkawd twb nyob nrad tej thaum muaj tsi los kuj khiav pem saib nkawd thiab mas na. Ntawd lawm. Zaum txiv faiv koj zaum kiag pem, zaum puag pem txhob zaum ze ze koj. Kom kuv txhob haus cawv, kuv cim koj tias kom koj txhob cuab cuab ncuaj no. Txoj cai li mas yog tshaj plaws. Yog. Cuab ncuab mas koj mus yim muaj zog tuaj yim ham tuaj lawm os. Kuv haus cawv kuv ib yam mas. Yim haus yim qab. Koj yim muaj phooj ywg, koj yim haus cawv koj yim muaj zog thiab los. Yog lauj, yog lauj. Nqaij nyuj nqaij twm tas. Nws noj nws nqaij nyuj nqaij twm noj txij noj txhua na. Ua li, tsis tau kua khuav ncuab noj xwb na. Ua li tus tias kuv txiv cuab lawm coob ces mam li hu koj tuaj nrog noj kua khuav ncuab. Li os. Pais tuaj lawm. Kuv ho tias tsis pais, ib niag phauj pem ces ho yuav tub yuav nyab ces los xaus tshoob thiab no kom wb pais pem ntshe wb rov qab pais lawm pem Xa Vas pem. Ces ntshe kuv tsis laib nrog nej pais. Tha ntawd thiab ces kav liam lwm zaus tso twb paub tias nej nyob nrad ces nkawd twb muaj liaj nrad ces tej zaum peb tuaj tas li na. Ua li os. Peb yog xwb xais muaj neej txhua leej txhua tus na. Kawg kiag nws twb tsis kam mus ces kav liam los. Ua cas koj ho tsis muaj neej ces kuv muaj ntsis tu siab qhov no thiab. Los kav liam los mas, qhov no yog qhov kuv txaus siab na. Txiv Faiv a, kuv zaum tom no kuv poob tsheb los. Txhob hais li koj mas, zaum no thiaj tsis loj av mas. Zaum ntawd koj thiaj tsis paug paj av. Seb koj xum loj av los koj xum tsis loj. Ntawd lawm. Ua ntawd ntawd tsis pais dua ib hnub rov tuaj saib peb dua. Ntawd lawm. Pais nej ho tuaj. Pais lawm li puag tod li. Pais kiag li qhov peb pom no, ploj ntawd puag tod lawm.